Kestaun ne'e hato'o husi deputadu Fretilin Alexandrino Cardoso liuhusi nia intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál semana ne'e. Deputadu Fretilin ne'e hateten, sidadaun na'in-rua ne'e halai sees husi Atambua ba aldeia Faup, ho objetivu atu lori moras Covid-19 mai Timor-Leste, tanba nasaun barak afeta ona Covid-19 no hamate ona ema barak, maibé Timor-Leste seidauk iha mate. Iha fronteira, husu ba governu atu bele tau atensaun másimu. Tanba foin lalais ha'u bá iha Cabo Dulik, área fronteira besik liu aldeia ida Faup. Iha informasaun husi família sira ne'ebé mak agora daudaun timoroan hela iha ne'ebá, iha aldeia ne'e. Sira hatete katak iha sidadaun na'in-rua ne'ebé mak halai husi Atambua, sidade Atambua mai iha aldeia Faup, ho objetivu ida atu mai izola ita-nia rai-laran, tanba sira afeta ona Covid. Atu nune'e sira bele hada'et moras ne'e mai ita. Tanba sira ho hanoin ida dehan, tanba sá mak ema barak mate, Timor-Leste la mate, Timor ne'e lulik mak maka'as. Entaun ita tenke ser izola ita-nia an iha sira rai-laran para depois bele hada'et moras. Administradór Postu Administrativu Fatululik, Elias da Cruz, klarifika, autoridade lokál hakfodak ho informasaun ne'ebé hato'o husi deputadu ne'e, maibé nia parte halo ona komunikasaun ho seguransa sira hodi buka tuir informasaun refere. Nune'e Elias mós husu governu atu aumenta pesoál seguransa iha Postu Administrativu Fatululik, tanba pesoál seguransa iha postu refere la sufisiente. Ema hotu preokupa ba informasaun ida-ne'e i agora daudaun iha treinu hodi komunika ho Konsellu Suku sira, parte autoridade seguransa sira, oinsá mak bele prevene situasaun ida-ne'e, ou husu mós ba sira ema ne'ebé ke fora husi munisípiu ida-ne'e bele aprezenta an mai iha ne'e, i kualkér kareta ruma mak liu husi ne'e, ita-boot sira hapara hodi husu sé-sé mak iha kareta laran. Maibé informasaun ida-ne'e i seidauk konsidera katak buat ne'e seidauk mai iha ne'e. Postu Fatululik iha suku rua, suku Fatululik mai baliza direta ho postu Lamak Selatan, aldeia Faup. I ita baliza fronteira duni ho, postu Fatululik baliza fronteira duni ho kecamatan Faup ne'e, ida aldeia Faup ne'e. Maibé distánsia ida-ne'e i sira labele hakat liu tanba ita-nia parte UPF sira langsung destaka iha aldeia ida ne'ebé ke Faup ne'ebá. Sira-nia pos mós iha ne'ebá. I agora daudaun ha'u konfirma i sira iha treinu, iha mota laran hela, hodi atua situasaun ne'e. Oke. I sira mós seidauk hatene sé mak atu mai, i informasaun ne'e sé mak relata ba, i sira mós tenta buka tuir nafatin. Ba situasaun ida-ne'e, até agora i ami mós hakfodak de'it, i sé mak fó informasaun ba, i ha'u buka tuir hotu-hotu ona informasaun, i ha'u mós foin fila husi suku Fatululik iha minutu 30 liubá. I ema foun iha postu ida-ne'e seidauk iha, i iha suku Taroman mós seidauk iha, i só ha'u orienta ona kestaun seguransa fronteira, ita-boot sira. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, daudaun ne'e Timor-Leste rejista kazu pozitivu Covid-19 hamutuk ema 17. Celestina Teles, Jaime dos Santos, GMN.